arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong, Karbi Langpi aroi Vothatlangso adung aphung abi along Jangmi achiklo niphai 18 arni Hongkram Riso Nimso atum chepatirpi ponsi phung abi along Karbi ok kipru ajaimek paman pon. Non ove kimi atum sitame Karbi jutang kedo-an kirimverji aphan pura Karbi jutang an ason mung an sitame keklem kedam ponbom. Lason thakthaksi Hongkram Riso Nimso atum pen Karbi okpru ajutang keparengverji lapen ove kimi atum tame chinipet nangji pu akemang pen Karbi Langpi aroi along ok kipru ajaimek dengpon. Pining 2026 aningkan apharman ok kipru pon along Hongkram Sarsing Habe arong Klengsarpo Songkiri Terang pensi chepahemphu ponsi ok kipru ajaimek paman ponlo. Bangso ok kipru Songkiri Terang kachepahemphu pon along Sar Phukon Rongphar, Rong Asar Senot Rongphar lapen rat atum chetodunsi mesen pen jaimek pechun pon. Bangso jaimek kepachun pon along kacherap kachetodun Riso Nimso Hongkram arat aphan lapen Rongkhang arlo kethe keding atum an kacherapdun atum aphan an kachoro alamthe pi pajir pon. Kok lake dak Karbi Langpi along Riso Nimso mate Riso Ejang atum aningkanvang ason thakthak pining tame dak Karbi Langpi along abeng churi armi churi so sai si. Komatsi pini kachepahemphu ponlo bangso jaimek lo? Pini kachepahemphu pon lake ladak abarim mate Karlitang Sarsing Habe arong Klengsarpo mate Songkiri Terang chepahemphu ponlo. Komat man si nangli ta kero pi pajir ponji? Lake aphrangsi choro kangtung abangke alanglitum along labangso ok kipru mate Riso Ejang atum mate labangso ok kipru jutang pavir nangne pin pen pu neli kimi pen an cherapdun atum kenam dolo. Neli amen ke ya dun de pos dame ladak, ya ladak Hongkram arat dame lapen angtan pen dame pen an tangka maha pen chenglok pen an pen cherapdun. Ahok lo labangso ok kipru pon lake pini penap puson kalilo. Pen an ove pen dolo. Puson ove 30, 40, ove pharo sitame dolo. Pen rangbom angbom sitame chuning het abangke neli masi chepahemphu ponlo. Lason thakthaksi pining abangke lapu abarim mate Karlitang Sarsing Habe arong Klengsarpo ahin masi chepahemphu ponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Assam angkang along tame hong pen kevang honthe mimi Bangladeshi atum aron reprek jam adim along hem rit chikim pen Gulf alongle kachiraidetji aphan kabor-i atum an aphan tharle laplo. Lasonsi kedamtang ningkan 2023 Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi Tudu Colony lapen Khan Bosti along tame KAAC pen chepatirpi ponsi tharle ponlo. Bonta ketharle tang adim hem kekimthu ting lokthu plar. Bangso adim along kopi koson pensi hem kekimthu longlok ma aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen hamphang asong atum pen adim along an pale dam pen kelang chari dam. Karbi Anglong alongle along kedo kethakji aphan lapen longle kejorji kenamji aphan anke Karbi Anglong Rong Asar atum alongsi ajakong dolo. Lasi ladak Dudu Colony lapen Khan Bosti along konat pen ajakong kedo lapen kelongsi lapu-an honthe mimi hong pen kevang atum nangkeklem longset ma? Lahai alam kachiniji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen humri damsi amen longponlo. Bangso amen Fele Kheze pusi chiniponlo. Fele Kheze pu abangphusi ongdung ahem kimrang pen bhara piponsi medu chepalonglo. Bonta Fele Kheze komatne lapen konat amonit ne nelitum Rong Asar pen ke chinine. Lasi alangli nelitum pen thang ahukum avepin pen lason asai keklem ke lamso kali. Lapen kevangji apor jongsi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei alam patepek pen klem bor-idet pute ilitum aron atang pen ingsai nangkokpo puta pherangke athengno nangpachinidun. Tribal যিমান আছে, non tribal যিমান আছে, তাখান কিবি শুনাইছে। তো মাটি বাৰী লগা পাৱাৰটো, মাটি বাৰী লগা কোনকে দিব নাদিব, বহিব নবহাব, আৰু বিক্ৰী কৰা কিনা হ'লে বি গাঁওবুঢ়া খান লগা NOC নহ'লে, অৰ্ডাৰ নহ'লে কোনবি কিনিব নাপাব, কোনবি বিক্ৰী কৰিব নাপাব কয় না, এইটো অলৰেডি এনাউন্স কৰা আছে। এইটো নিমিত্তে এইটো এৰিয়াতে মাটি বিকা আৰু কিনা বেছি আছে শুনিছে, এইটো পৰা মন চাব আহিছে। কোন হ'লে বি কিনিবি, কোন হ'লে বি বিক্ৰী কৰিবি, হ'লে বি গাঁওবুঢ়া খানকে NOC লৈ কিনেহে এইটো বিক্ৰী কৰিব লাগিব আৰু কিনা বি কিনিব লাগিব। সেইটো কাৰণে মনটো জানিবলৈ বিচাৰিছে। Alongle le Karbi Anglong alongle bonta me duk kelong ke Nagaland asor pele khije lasi labangso ajakong komatsi kipilo, KAAC pen ma mate amethang ajakong penlo. Lasi prapjin ri tarlip pedo kangsai pedo nangji, anparta pele khije pusitame asuri suri achiri longle kacherai ke aron re. Lasi laso longle kelang chari padosi sodak pen ingsai nangji puta hamphang asong pen kehang padopon. Konat pen lone ladak pele khije abang nangbihup. Ladak abangke, ladak do mehbub pulo, laphan abangke monthly along alangsi collection ketoilo alangli abangsi pele khije abang. Lasi konat authority lo. Alongle ke Karbi Anglong revenue kedam abangke Nagaland pele khije along. Lake manghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority atum tong kipima. Mate pele khije aning khang masi keklemlo. Labangke prapjin pen inquiry nangpo, lapen ke prapjin pen pele khije alongle non, madu alongle non sitame, ladak abang Karbi Anglong alongle binong apot, inut amonit ke 3665 bigha an ke, la-an abangke ong-onglo, lasi labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle abangke seize nangji. Prapjin pen la-an alongle abangke seize nangji. News report, KTV News. Kedamtang Jangmi niphai 17 aningve porphai 7 malom bangso dui susi arat atum chelangsi metheng tom otkrai pen kachesong asai dengpon. Bangso metheng tom pen kachesong asai kedengji aphan Imphal West District along metheng tom pen kachesong asai kedengji aphan thangnat hukum kipi ave puvoiphit sitame non hetjong bom pen katengkheng ahut banghini osomar atum apran damde. Bangso aputhak ke-ongdung arat atum metheng tom otkrai pen kachesong asai dengpon. Bangso ahut kachesong arat pen raikom saikhi atum angbong chetengkheng jutlo pusi birta pangdakpon. Kedamtang Jangmi niphai 7 arni kangsam porphai 7 apor malom Bishnupur District Tronglaobi along jakong kethe kangbop ahormu mate bom katengkheng ajok banghini klimsomar apran damjuilo. Bangso ajok adai kedo atum aphan nepserak nangji pura aning kipung arat atum metheng tom otkrai pensi kachesong padoponlo. Bangso kachesong ahut raikom saikhi aputhak hang harlangponlo. Metheng tom otkrai pen armu chejeng asai dambom pen kilometer damdet pen Chingamathak an pale damlo. Bangso ahavar along an abangke sorkar asai hem pen danglok Chief Minister's Bungalow, Police Headquarters and Lok Bhavan kedo ahavar along an pale damlo. Bangso ahavar along an kele apor ahut an abangke kachesong arat aphan aphi kachiruiji aphan raikom saikhi ahin pen pinkhatponlo. Bonta rat atum abang atoitesi kachesong ahir nangdobomlo. Laso ajok raikom saikhi ahin pen tear gas apsi kachesong atum aphan khangponlo. Bangso aphi penang an ariso atum ahin pen raikom saikhi atum aphan arve kejang thakthaksi arlong pen danglok kaprek kaprek ason pen kevar pangchengponlo. Ahir ingtang rak kachesong ahut ke-ongdung kachesong atum adim along pen kat-etlo. Lapen penang an atum areng ahu kesodun nangdolo. Bangso ahut bangpho areng ahu keso atum se kelang ahem an pale dam nanglo. Se kelang ahem kele nang atum asap areng ahu kesodunlo. Lapen kaprek atum tear gas kemongdun long atum chethe kevang kasiksak lapuson pusitame dolo. Bangso aputhak kepachini pon ateng ke kachesong arat armu ke-ong thupik ajok kepangsamji aphan penang an kasiksak dolo pusi pachini pon. News report, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.